Чӑн-чӑн арҫынсем хоккей выляҫҫӗ, хӑравҫӑ ҫеҫ хоккейла вылямасть. Паллӑ юрӑри ҫак сӑмахсем пӑр ҫинчи хастарсем ҫинчен. Анчах сӗтел ҫинче хоккей выляма та пысӑк ӑсталӑх, хӑюлӑх кирлӗ. Сӗтел ҫинчи хоккейра та пурте гол кӗртнине курасшӑн. Гол кӗртме ҫӑмӑл мар кунта. Ҫапах та тимлӗхе ҫухатсан часах хапхана шӑтараҫҫӗ. Турнира Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи 17-мӗш, 19-мӗш шкулсем тата 18-мӗш лицейра вӗренекенсен ашшӗсен канашӗсем йӗркелерӗҫ. Тупӑшӑва ашшӗ-амӑшӗ тата ачисем хутшӑнчӗҫ. Компьютер умӗнче куҫ ҫивӗчлӗхне пӗтериччен ӑмӑртусем сывлӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва аслисем те, ачасем те хапӑл. Кун пек вӑйӑсем ҫемьене пирӗнне ҫавӑрттараҫҫӗ, пӗрле пӗрлештереҫҫӗ. Ачасемпе вӑйӑ вылятпӑр эпир. Чӑнах та кун пек мероприятисем пулсан ытларах питӗ кӑмӑллӑ. Ачасемпе калаҫни, вӗсемпе выляни, вӗсемпе вӑхӑт ирттерни вӑл пурне те килӗшӳллӗ, пурне те кирлӗ. Олег Кузиков ӑмӑртӑва хӗрӗпе килнӗ. Хоккея чӑн-чӑн арҫынсем выляҫҫӗ пулин те Настя арҫын ачасенчен пӗртте юлмасть. Хоккейла выляма килӗшет. Эпӗ те хоккеист. Турнирӑн куҫса ҫӳрекен парнине, ылтӑн ҫӗлӗке, Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш шкул ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Павел Ритков.